oras nang tayo'y magkakilala. Ano naman yun? Mapaaram lang ko ta na kami ni Ana. Ikan lang kami babakaron. Mahari kami. Tayo ito magapaaram pa kamo. Paglalayas na kamo. Sanay man ba ito magapaaram? Tayo paaram kamo ninto. Pero ba kamo asalan tuagan? Pilang beses na kamo gaparlan tuag. Binami kamo gapaaram. Pagrantuag na kamo. Darhan nyo gabos sa sapnot ninyo. Ina ko magparibod. Kung sa ano nyo maisipan magalantuag, magalantuag sana kamo. Yung mga gibo nito sa baray, medyo lang pag-arasikasuhon. Mag-uran, magbagyo, buli ni ina niya. Basta makaisip ng lakwat siya, latroy ka mo. Sisiram ni mga buhay ninyo. Asa isip ninyo, puro lang lantuag, puro barkada. Kapag asa barkada ka mo, grabing kaugmahan ninyo. Pero pag ato ka mo sa baray, pinangga surugo ka mo ni mga gibuhon dito. Nang surudoy-sudoy ang mga sihong ninyo nakakanguris. Kung nga ning sa abitan sa dong kaldirong sinugnad na humay, ako ninyo niya kapalan tuag. Ang ya isip ko, pinano ko makatabang sa mga magurang ko. Kamu may kamong pagkurusa. Kupot nyo, puro cellphone. Pag pigatarman kamo, para sa rimbag sana kamo. Dili nyo ning pigatarman kamo. Darhan nyo gabos na bado ninyo sa pupuntahan ninyo. Budad na ko mag-star. May na ko maghirimati sa ako. Gibuhan nyo gabos na gusto nyo. Tapag kamo nagkaburudusan ning may isa oras. Buli ni ina niya. Kahihilak nyo to.